Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Marc 2018 bicíbbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. Mongdur uttore Rohingya dongot kessú gór ókkol basi accíl de Rohingyar híinoré furai di féler ehón Bormar zalem hókumotor militari edde BGB ókkole. Bangladecór Bandarban elakattú murung ókkol Bormát goladde héçe main bum fuçiyaré ekzonor moot, baki zohómi. Bormalla mutaim goijjé de Fact Finding Commissioneror zimmadaror boyan duniyar muntu. Bangladecór muhájir kemor mazé asé de masum Rohingya ókkolor uore mazi ókkolor zulum. Bormar zalem hókumote Arkanor mamela hál goríbolla hoi dec bidecór nomainda ókkolor loi mitin uggúa goijjé Nefidot. Hóboror tafsil. Bormar zalem hókumotor fóuj ókkole ehóno Rohingya ókkolor gór fara furai diyat asé. Giyói de háillaiyó Mongdur uttore Rohingya dong hóde fara híyanor mazé yar age furai di baade kessú gór ókkol Rohingya ókkolor basi accíl. Híinoré giyói de háilla militari edde BGB ókkol zai baade arekbar furai di hótom gorí diyé. Hás gorí ehón kessú Rohingya ókkol basi asé de ítararé dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorédde héçe bútore beci issá yar age basi accíl de gór ókkol iínoré yó fottí din ek farar noóile ek farar mazé furai diyaré Rohingya ókkolor uore hámica hóuf táke fán. Ar basi asé de ítara bordac gorí nofarí, tará yó híjrot gorí nizor woton, nizor decoré beggúnoré dec sára banaiyaré furafuri Bormar zalem hókumote banaiyé de monsubaré fura goríbolla ehóno bicí tezir sáñte kucíc gorédde híyan basi asé de Rohingya ókkole tamam Rohingya ókkoloré hóbor zanaiyé de. Bormar zalem hókumote Rohingya ókkoloré mouti zulum gorí baade Arkanoré háli goijjé, zeçé Arkanor baddadar dinna Rohingya nosoli zomin ókkol ziín kobza goijjé híinoré mong murung buwái diyaré tarár zomin, tarár nosol boçáibolla buliyaré kucíc gorédde héçe Bangladecóttu beci issá mok murung sammuá kúi ókkol dinottú dine dhai dhai golat asé. Héndilla aijja bínnaiyó Bangladecór Bandarban Ali Hodom elakattú murungor dhai hodún golat de héçe yar age Bormar zalem hókumote bordaror mazé maim ókkol buwagari rakkíl, sirif Rohingya ókkol aza gorédde ítarar nuksan goríbolla. Ehón murung fargarat de héçe maim uggúa fuçiyaré murungor femili uggúa ekzon moot ar sairzon zohómi hálot. Híin Bandarban elakar BGBr zimmadar Ekbal Husene furafuri taakid gorí baade hítararé hospital golai raikké, yá baade hítararé dalale Bormát golat de yíano furafuri taakid gorí faiyé de híyan hóborot leikké. Yá baade aró Bormar hókumote dalal ókkol de feçáiyaré mok sammuá murung ókkoloré dinottú dine Bangladecóttu Bormát golat de yíano hítarar torfóttu furafuri taakid goijjé de héçe faiyé de yíano hoiyé. Bormar zalem hókumote 2016ttu cúru goríyaré Arkanor Mongdu Bosnor asdongor mazé nosoli Rohingya ókkoloré mouti zulum goríyaré baade dec sára banai félaiyé. Baki Rohingya ókkol ziín zane basi asé ítara Bangladecót aiyaré zindigi guzara gorér ek niyacor uore. Híin beggúlonoré furafuri malumat taakid gorí baade report goríbolla Bormar zalem hókumote honó duniyairé mouka no de, yar ageyó ehóno no de. Héndilla thaimor mazé duniyaiye Fact Finding Commission uggúa banaiyaré Bangladecór mazé zindigi gorédde Rohingya ókkolottu report loi ar Malaysiat aró oinno oinno decór mazé asé de Rohingya ókkolottu report loi baade Fact Finding Commissionor zimmadar Mistor Marzukiye aiyédde Septembor foijjonto endilla report ókkoloré tuaiyaré ekkattha gorí duniyar muntu tulí dibolla kucíc ehóno gorér. Hás gorí ICCr kanun mutabek Rohingya ókkoloré Bormar zalem hókumote jenosaid goijjé de híyanor furafuri sobut faiyé buliyaré boyan niyalai diyé. Aró hoódde, ICCr kanun mutabek kobul gorí fare de héndilla sobut ókkol report ókkol faiyé de yíano hoiyé. Yá baade yó Bormar zalem hókumotoré dawot diyé de hítarattú yó honó report tákile di faribá, ziyánoré yó añára tulí dóriyoum. Saik gorí baade hén hoiyé de woktór mazé uldha aró hítara ziín report ókkol lor iín honó sobut sára, honó kanun sára rifuzi ókkolottu loi baade gorédde híyan kanuni noór, ziínoré añára kobul nogoríyum hén hoiyaré uldha zat asé. Mogor duniyaiye ódode kanun mutabek tarár zeddúr dhiyuthi asé, héddúr dhiyuthir bútore Rohingya ókkolor uore report ókkol, sobut ókkol ekkattha gorát asé. Aró Bormar zalem hókumote duniyaiye hoódde híin beggúlun misá, ítara ektorfiya thaniyaré gorédde, añára ziín hoóir iín sóiyi de hén hoiyaré júthar uore jútha niyalai diyat asé. Bangladecór muhájer kemot mozlum masum Rohingya ókkolor uore mazi ókkole dinottú dine zulum gorát asé. Hás gorí ziín mazi ókkol asé hítara yó mozlumor bútottu ekku fúañti híjorot gorí Bangladecót aiccé dé. Mogor ókatoré fora feliyaré yetim mozlum masum ókkolor hók foijjonto maçi gorí hái feler. Hás gorí Zadimura Cálbagan kemor héd mazi Dil Muhammod, zibáye Rohingya ókkolor uore zulum goittí goittí ehón hás gorí NGO, INGO ókkole kessú mododor dhái ókkole modod goríle iín hókdar asé dé ítararé nodiyaré nizottú zendilla mone hoó héndilla goríyaré hái feler. Yá baade yó kessú lekthín ar oinno oinno gór ókkol bandíbolla bóliyaré konthek ókkol de, ziínor sóru saman háçaibálla bóliyaré lebar hísafe Rohingya ókkoloré kessú ham ókkol gorá ziínor foicá furafuri NGO ttú borabor de. Yá baade zetará ham goittó zaibou hítarattú oddókar oddók ricót ókkol lo, ekkán ith áñçaile 2 thiañ faile 1 thiañ hítare diya fore, nodile ham goittó node. Héndilla eddhákottú furafuri oddók há fele baki dibo hoóde híino thaimor uore node. Ehón foijjonto 500 Rohingya ókkol ziínoré ham gorái baade thiañ nodedde hítara tamam Rohingya ókkoloré hóbor zanaiyé dé. Hás gorí modotor dhái ókkole modot goré dé héçe honó uggúa thiañ foicá Rohingya ókkolottú noloibálla ziín age bari di raké, di baade yó nizor zimmadari asé dé híanottú faida tulí baade masum mozlum Rohingya ókkoloré zulum gorédde hían hé elakar kemor Rohingya ókkolottú obordac ói baade tamam Rohingya ókkoloré hóbor zanaiyé dé. Yá baade yó duk goráiye dé Rohingya ókkoloré hók nodile muúntu zai furafuri hone hodún fadde iín tofsiror sáñte hoóiyaré tamam Rohingya ókkolor muúntu pec goríbou bóliyaré hítara zanaiyé dé. Bormar zalem hókumote Arkanor mamalaré hál goríbolla hoói giyói dé háilla Nipidor mazé dec-bidecór nomainda ókkol ar embasidor ókkol loiyaré mitin uggúa goijjé, zibár mazé furafuri jút misá hotá ar duniyar pecaroré zai faibar monsuba loi goijjé dé yían zana giyé. Hás gorí mitinor mazé hoódde, zalem hókumotor misár bandi zoóte hoódde íte hoódde, Arkanor mamalaré hál goríbolla ziín kosúri goijjé dé manúic ókkol asé, hítararé añára dórir, ehón talac gorír. Thaimú ekzon, militeri sairjon, negazon BGB duizon, yá baade pablik tinzonottú ekzonoré dóijje, duizon dáiye goi. Ziín hókumote ekkán baade ekkán gorí zar, iínoré sóiyi nozor loiyaré duniyaittú buzá foribóu, Bormar hókumotor uore honókkan golot ilzam nodiyaré. Aró hoódde, mitinor mazé házir óiye dé hár dipartmentor parti ókkol asé, hás gorí Arkanor ócoro Muthi Mongsu hoódde íte hoódde, yar age Arkanor mazé 1 miliyonor uore Rohingya ókkol accíl, héttu 5 lákor uore Bangladecót giyé goi, yá baade ehón foijjonto uçé 4 lákor uore asé Mongdu Kerengor mazé. Ziínoré aníbolla Bangladec loi hotábattára hoiyí, yar age 8032 zonor saráng diyé dé héttu kessú manúic ókkol decóitta thippé ziínor saráng Bangladecót di, hás gorí héçe tinzon hókumotor uldha dhaiyór ham goijjé dé endilla lot faiyí. 370 zon sóiyi lot faiyí dé ínoré aníbolla Bangladecót saráng di, yá baade añára ehón duniyar dec-bidecór kanun mutabek Arkanor mamalaré hál goríbolla kucíc gorídde híanor mazé sóiyi nozoriya raká foribóu hén hoói, hár jút ókkol dola gorí baade areggúa dhoóñr jút banaibár kucíc gorédde, hás gorí aró hoódde, Mongdu Kerengottú bec militeri ókkol loi aiccé, ziín asé híin zorurotor gín asé dé, ar duniyar UNHCR, UN loiyaré yó añára ham goríbar kucíc gorír hén hoói. Boyan diyé dé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.